Šampioni, sve što smo pričali smo u slačionici i u toku zagrevanja. Da vam to jasno. Sad pričate na terenu. Sad pokažite šta ste posle. Je dogovoreno? Imate potpuno povjerenje od Denisa i od mene. Verujemo u vas svim srcem i znamo vaše kvalitete. Samo želim da budete dovoljno opušteni da svoj kvalitet pokažete ovdje. Nemate čega se plašite, je to jasno? Nemate čega se plašite. Svako od vas, rekao sam, zna da igra futbol. Može jedan dobro, samo. Kako god, šta god da bude. I dobro, i najgore, ne bi da budemo svi zajedno. Znači, nema priče, nema ismijavanja, svi smo zajedno. Podrška na grešku. Kakvu god grešku da napravi Savjet grad. Karakir je napravi za našu ekipu podrška. U redu? Dogovoreno. Još jedna bitna stvar. Šta sam vam rekao? Slobodno pogrešite. Nemoj da se plašite greške. Normalno je da sad grešite. Jasno? Igramo svim srcem. Sad počne akademija. Dogovoreno. Ko je najbolji? Ajmo, nameštite se. Bravo, momci. Ajmo, Feniks! Omeri, vuče! Ti, Dare! Može, Dare! Linija! Vuče, Krke! Zađi, Kune! Zađi, vuče! Bravo, Mitrija! Bravo, Mađo! Gdje se igra? Vadi, Pajo, šire Ilke! Zađi! Široko! Zađi! Bravo, Laci, odlično, do kraja! Bravo, Dare! Bravo, Dare! Bravo, napred lopta! Skupi, Raki, do Ilke. Zađi, ajmo izaći! Loptu, Mitrija! Skupi, Raki. Do štopera. Mitrija! Skupi, Raki, korekcija od... Bravo, Lazo! Nema vese, stižeš! Bravo, Kune! Mitrija, Lazo, smirite! Raki, Slobodno napred, Raki, lopta, vidi. Još, uže. Bravo! Živno, Luka, Na, Luka. Izdava! Izađi, Luka! Spusti, Dare! Spusti, Uco! Izađi! Uče! Izađi ovdje se, Petar! Ajde! Ti njega na liniji, Još! spusti centralu tamo. Ništa, igraj! Pare! Osta, priđi, pomozi malo! Bravo, Dare, prati! Samo bloš, glede loptu! Ovdje loptu! Bravo, još! Bravo, Laki, može linija! Bravo! Moraš ti, Ilke, do kraja, Ilke! Gazi! Bravo, Ognjene! Izađi ovdje gdje sudija, tu gdje sudija izađi, ajde! Izađi pre Ferki, ajde! Tako je, majstor! Ajmo na hokej! Vrati Kosta! Kosta! Are! Bravo! Bravo, Laki! Lazo! Ostani, Mitrija! Ostani, Kune! Ajde, Kune! Na skor! Perke, ostani! Prema igraču, prema devet! Priđi malo! Ajmo na loptu! Bravo, Lazo! Evo je! Može! Daj šuti, Kune! Pozicija! Vuče! Nazad! Vuče! Ti, Perke! Kune, ovdje u tvoja leđa! Bravo, Perke, evo lopta! Mijenja, Mare! Tako je! Do kraja! Bravo!
Kune! Nađi vrata! Kune! Tako je, Kosta! Kraja, Laki! Skot! Bravo, Luka! Žuri, Luka! Korekcija, Raki. Mirno! Bravo. Pametni se, Raki, može, Raki, idi, Raki. Sjajno. Bravo, Luka! Bravo, Luka! Skupljaj, Raki. Leva ruka. Tako je. Sači. Eđa, gledaj vrata, ruka. Sači. Kraja. Bravo, igraj. Skupi, Raki. Bravo, Raki, bravo, dečko. Nemoj ti da izlaziš na svoj način, Kune! Mirno! Traži, Mitrija! Traži je, Raki! Traži! Bravo! Još! Bravo, Musi! Zadrži! Sudija! Sudija, moraš se pominjati na neki način. Zato se... Drugi put! Pusti, vode! Mare! Veća distanca između vas, svoj pet igrača, 4 metra, lako nas čuvaju, Mare. Probe na Laki. Veća distanca između vas, stojimo na 5 metara. Laki na lot. Evo je. Ligu ka. Krci nazad, Vuk, krci nazad. Nazad. Može! Bravo, Laki. Bravo, Luka! Ajmo dalje! Uče! Raširi mi teren još! Iz širine ulaz! Pusti ga, Luka! Dađi brzi na beka, slobodno! Pusti ga, Luka! Došte smo izašli, Dare! Na beka, brzi! Luka, pusti ga tu! Može, Dare, sa leve strane. Može, evo je, brzi. Bravo. Evo je. Bravo, Mareska, nosi, dete. Ne žuri, Mare. Ajmo, trgaj na lom. Bravo, Raki za kretanje. Tilke. Niže. Lako! Laki! Eđa, Raki. Lako, naš faul, ajmo! Raki, krećem se tako da ga vidim, a da vidim i prostor koji sužava. Ne smije da ga izgubiš i ti. Nazad, Kune! Zove ga! Blok samo, Perke! Blok! Bravo! Dođi, Mitrija! Mirno, Luka, istane! Luka! Ajmo, dođi! Skupi, Raki ide druga Zađi koncentracija. još, Kune! Zađi, skupi!
Tako je. Bravo, Luka. Prođi, Kosta. Može Ilke, naleti Ilke. Bravo. Bravo. Odlično, ide dalje. Mirno. Može, slobodno. Raširi se Ilke. Ti, Laki, ne ispadaj. Bravo, mali. Iđi na igru, Kosta, Lazo. Nema veze, Laki, spusti se. Hoćemo da uđemo u igru, Mare, Molde. Dobar, odlično. Prati. Dublje, Mare. Dublje, Luka. Tako, Slobo. Lazo, 21. Slobo, ostani! Evo je lopta. Van! Bravo. Probaj. Nema veze, mir, samo mir. Bravo Lazo, bravo Slobo, bravo Mare, Ogi, sve super. Napred lopta, evo ga Kosta, probaj. Na Kostu, bravo Perke, odlično. Pomeri. Mađo, pusti njega bliže kunetu, tako, bravo. Prva vuče, bravo Vučino, odlično Kosta. Preki Slobo! Bravo! Preki! Tamo, vuče! Bravo, brzi! Bravo, Kune! Bravo, Mačko! Mir, druga strana, Ilke! Kune, bliže! Bravo, Slobo! Druga strana, Ilke! Dobar! Bravo! Mirno! Hop! Tako je! Ajmo na loptu, jedan! Bravo! Šire, brzi! Možemo i da okrenemo, Raki ne mora. Tako je, bravo. Deli. Šire, Koske! Kosta, zatvara desno! Dublje, Mare! Pusti tu Molda, dublje stani! Prema Vuku! Kune! Bravo! Bravo, Kune! Vadi, Molde! Laki! Bliže! Vadi je! I nova linija pasa! Mirno na lopti! Kune! Iza leđa, bravo! Odlično, vuče leđa! Reaguj, brzi! Tako je! Reaguj, Luka! Hvala leđa! Mirno! Bravo, idi dalje! Bravo, Mare, sve u redu! Još Bravo, Mare! I Laki, pađaj, Slobo! Sve u redu, Mare, bravo za levu nogu! Čekaj, dađi gore, pomeri, Laki, pomeri, Slobo! Pomeri 10 metra! Slobodno do Ilke. Brzi, spusti mi ovdje na devet. Anđelo, ti si živina. Napred, Anđelo. Bravo. Evo je. Dobar. Bravo, mirno. Još, Anđelo, još. Bravo, Perke. Bravo, nema veze. Mirno. Još, Lazo. Leđa, Lađo, rupa. Vuče, leva ruka iza tebe. Skupi, Raki. Kosta. Druga, Anđelo. Bravo. Druga, Anđelo. Bravo, sve super. Ostani, vrati. Lazo. Bravo. Bravo Lazo, Kosta igrač, Kosta! Ti! Sad Anđelo! Tako, dijagonalno, bravo! Bravo! Ubrzaj nas! Bravo Lazo, bliže mladene! Prostor, Mare! Sređa, vuče! Bravo! Mirno! Raširi, Raki, nameti se gore, Raki.
Bravo! Bravo, Molde! Sve u redu. Kosa, može? Ajmo igrati. Sad koristi priliku za odmah. Acika, dođi. Ajde. Prva! Bravo, Brzak! Ferke! Bravo, Brzak! A čekaj, da izađemo. Izađi gore. Poberi, Slobo, poberi, Lazo! Sad čekaj. Sad ću tu. Bježi gore, tamo, ajde. Procena. Bravo, Luka. Evo je, Anđelo! Evo! Dobro! Ne ispada, Slobo! Kuće, Ređa! Kuće, povrata! Bravo, majstore! Jaka, Kune! Broj 9, Raki. Mirno, Mareska. Pogledaj gdje smo mi. Dama u noge, ajmo, ide dalje. Šire, idi, Raki, idi. Bravo, Anđelo, ne mnogo na stranu. Dobar Evo pas, lopta. odlično, bravo, Luka. Slobo! Kaj, Anđelo? Bravo, Raki! Ne odustani. Bravo, Raki! Zatvori, povrata. Raki! Izađi! Povrata, Lazo, tu! Bravo! Saži! Lazo! Evo, Vuče! Još učino, gledaj vrata, gledaj! Saži! Dobro! Kosta, dođi! Oti, spredi vez! Ajmo, izađemo gore, Laki, pomeri gore! Anđelo, ajmo tamo! Širi! Gare! Idi na krilo, Vuče! Uđi u sredinu, Luka! Luka, idi na špica. Na špica stani. Desni vezni, Vuči! Izađi gore, visoko, Luka! Ti si špic, Vuče! Evo je, prođi, nastavi! Evo, bravo! Ajmo još, Maco! Anđelo, gledaj sredinu, prva! Anđelo, napred, pa, ajmo na lop, Laki, ajmo na lop! Bravo! Ajde, Aco! Idemo, Ilke! Bravo! Ne mora svaka dubina, Ilke! Pa, tako je! Mirno! Bravo, Raki! Raširi, Dare! Bravo, Molde! Bravo, Ilke! Ređa, Laki, nema ruke! Bravo! Bravo! Lok! Gleda loptu! Leđa! Luka! Skupi, Raki vidi rupu samo između tebi, Ilke. Mare! Uče! Ti si u korekciji, Ilke, tu, Raki. U korekciji si, Ilke, tu. Niže! Ajmo! Može! Ajmo, Anđelo! Pritisak, Anđelo! Bravo, tu, Ogi! Mirno! Tvoja stvar,
Ostavi Hilke, spusti Hilke. Dovoljno je gužva. Prati! Dođi do daka. Ajmo Luka, ajmo ispod sebe. Ajmo Aki. Prati, skupi, Johnny. Nemoj posljednjali, skupi na bol. Duboko, Luka! Idi dublje! Bravo, Mladene, ajde! Bravo, Aco! Slabo! Nađi još! Slabo! Luka! Nađi tu do polu kruga, Ogi! Ajmo gori! Ajmo Ogi, spuštaj ovamo! Spuštaj, prilazi na igru! Laka, linija! Dobro, Aki, dobro! Slabo, spuštaj se tu! Evo je! Prva! Bravo! Ajmo, Aco! Bravo, Kune! Odlično! Bravo, Johnny! Napred! Mirno! Ostani, Pemke! Kupi, Pemke! Bravo! Luka! Bravo, Sobo! Pozicija! Ej! Pozicija! Anđelo! Ne ispada, Jaco! Anđelo, ne! Anđelo! Ne! Ne! Iza tebe, Anđelo, tako je! Jaco! Spusti još! Ajmo, sad pritisak uče, sad! Bravo, mali bre! Prati u liniju! Enke, gledaj liniju! Aco, ajmo na polu krug, Aco! Mirno, mlađo! Evo je! Bravo! Anđelo, daj jednu loptu nama, Anđelo! Mirno! Sam se, bude! Može gol! Gori, vuče! Gori, vuče! Mirno! Gori, Luka! Namesti se tamo, Aco! Širi, vuče! Ne! Širi, bre! Aco! Gore! Aki, linije, Aki! Ajmo na lopte, Anđelo! Ne ispadamo, Johnny! Polu krug, Johnny! Dođe, Anđelo! Bravo, Aki! Ne ispadamo, Aco! Gančej! Jede loptu! Blok! Blok! Bravo, Mare! Veliko rastojanje između tebe i igrača sa loptom. Deni, Bravo, Sigor, Radoše! Mare, opasno vidi. I da ga okrenu na polu. Mare! Ti bolde, dva vezna, Mare! Uče, igraš sam polu špica. Igraj! Dođi, evo ga laki, Perke, prvi pogled naprijed, onda. Ajmo, sam. Bravo, dođi Aco na igru. Može ti, može to.
30 sekundi. Pa vidim na grupu da ste imali. Bravo, Vuci! Ja nisam bio na vodi. Samo me. Bravo! Gledat! Neđo, Vuče, tu! Kaj, Ogri! Taki, on! Dobar, ima pet! Berke! 3-0 da. Bravo, Mare! Nisam ništa na tom bratu. Ogi, glave gore, samo igra. Ajmo da spustimo malo loptu. Odigraj sigurno dodavanje. Ajde, bre. Nemoj padati, samo igraj, slobodno. Napred lopta. Ajde. Brže, Luka. Ajmo ovdje u sredinu, ovdje ne. Blizu, Perke. Daj! Napred! Polako, izvodi, mlađo, stop, makina, štopera, pune, igraj. Tu, dosta, brzi, dosta, da možeš i defensivno da reaguješ, dosta. Raširi, Aki. Kupljaj, Anđelo. Treba zareći za Vojvodinu. Ako nije problem, ako 9 sati treba Feniksa autobus da dođe da vozi igrača na put. Samo da ga pusti. Brzi, odmorite, tako je. Pa, naravno sam neću. Bravo, Raki. Sjajno. Bravo, Raki. Idi, Vuče. Hvala se prati. Dobro, Ogi. Ajmo, namestite se. Ne ulazi previše. Dobar, to je to. Brzi, gledaj gdje mi je linija, brzi. Odvuci, napravi sebi prostora, brzi. Slobodno, to. Ogi, desa ruka, ovdje ne. Kreni, Pajo. Aki! Azo, pored tebe.
Tomi, Ira. Širi, reagiran. Nosi, molim. Ajde, puštaj. Gori! Puštaj. Bravo, Vuče! Bravo,